Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 19 Mars 2022. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Si tou i mars byen, Katedral Immaculée Conception i a kapab rekonmans akey bann fidel pour lanmes wikenn prosenn, la ki lapolis in retourn sa batiman avek laparwas. Serten avoka in dir ki larzan ki gouvernman i peye pour zot pran bann ka legal aid pa ase. Minister Tourizm i fer son dezyenm rankont miltisektoryal kot in abord plizyer size pertinan ki pe preokip lendistri tourizm, parey sekirite. Nouvel aletranze, Sekreter Zeneral NATO in averti ki bann pei was i bezwen prepar zot pour kontinyen siport Ikrenn dan sa lager ki kapab ale pour plizyer lannen, sinon i pou kout zot pli ser si Larisi i ranport son bann lobzektif militer e plizyer pei Lazi i ganny ravaze par linondasyon. Detay sa bilten aprezan. Minister Lasante i dir ki avan yer, Vandredi le 17 Zen, son dokter ti egzamin en zonm Eropeen 41 an ki ti ariv Sesel le 7 Zen, apre ki plizyer klosdo ek lagratel ti aparet lo son lebra, lipye ek larestan lekor. Swivan sa, Lotorite Lasante Piblik ti met sa zonm an izolasyon. Sa zonm i nepli an izolasyon aprezan, etandonnen ki i nepli annan sentonm. Minister Lasante in anvoy esantiyon son bann lagratel aletranze pour plis analiz, enkli analiz pour viris lavaryol Zako. Katedral Immaculée Conception in ganny rann avek Dyosez Katolik tar yer bomaten, sa apre en semenn ki i ti'n reste fermen anba lord lapolis, swivan lensidan vandalizm ki'n arive anndan. Pret laparwas, Per David Alcindor, i dir ki probableman katedral i ava reouver pour son bann fonksyon normal apartir wikenn prosen. Per Alcindor ti envit nou lekip dan katedral yer apremidi pour al vwar kwa ki'n vreman pase laba. Bann kordon sekirite ki lapolis ti'n mete otour Katedral Immaculée Conception in aprezan ganny retire. Bann gard ki ti pe vey sa batiman in ale e bann responsab laparwas in aprezan repran kontrol lo sa landrwa. Lobzervasyon ki nou lekip ti fer anndan katedral yer apremidi ti ankor ase sokan, avek plizyer stati ek lezot senbol ki'n swa kase, kraze, deplase, ouswa menm konmans brile. Tou le 14 stasyon ki servi pandan semenn krwa in sorti lo miray e kraze, serten in eparpiye ater oubyen tonm lo bann ban. Sa bann stasyon e bann lobze ki responsab laparwas, Per David Alcindor, i dir nou i ase lour, vi ki zot bann striktir beton avek feray ladan, e zot in la pour en kantite lannen, probableman depi legzistans Katedral Immaculée Conception, plis ki 120 an pase. I annan serten aktivite ki'n pase lo lotel, enn bann vitro prensipal deryer lotel avek zimaz Lavyerz Immaculée Conception ki'n andomaze, e bokou dega ki'n arive dan lezel kote drwat katedral, kot i annan latonm ansyen levek Felix Paul. La, apard bann stati ki'n ganny deplase e kraze, i osi annan plizyer plas, enkli lo bann ban ek latab, kot in annan konmansman dife. Premyerman, se en akt vandalizm. Zot in fer sa avek bokou lakoler, bokou laenn. E vwala, ki'n souk nou tou, finalman. E mon pa konnen akoz, mon pa konn larezon deryer, me selman mon krwar i annan en kote, en latak a nou lafwa, a senbol, bann senbol nou lafwa. Par egzanp, krisifi, ki en senbol tre enportan pour nou, stati Lavyerz Mari, bann lezot stati ki ganny reprezante dan legliz, e vwala, tou sa in ganny afekte. Dapre konversasyon ki'n gannyen avek lapolis, dapre ou leksperyans, oubyen petet serten dimoun ki'n dir ou leksperyans, ou krwar ki'n kapab arive, eski ou krwar sa i aksyon en sel dimoun, en group dimoun, oubyen petet kek lafors kelkonk ki'n fer sa kalite keksoz isi? Bon, pour lenstan nou pa kapab assume anything, me lapolis pe fer son travay. Ler i a fini fer son travay, e evantyelman i ava atrap sa bann dimoun ki responsab. Vwala. Nou kapab mazin diferan keksoz, me nou ki pe mazin sa. Me nou bezwen les lapolis fer son travay. Dir nou ki annan dimoun in dir zot ti tann serten tapaz, e dapre petet sa ki ou'n tande, ki ler ki ou mazinen sa lensidan i kapab arive, e ki kalite tapaz vreman ki dimoun in dir zot in tande isi? Mon pa kapab dekrir, me vreman, sa selman ler ki sa bann temwen in tann sa bann tapaz, ti ant 8 er, 8 er diswar a 10 er. E lot kote, kot ladomos, kot levese, personn pa'n antann nanryen a sa moman? Non, non. Apre, ti en letan normal, i pa ti en letan ki ti annan lapli? Non, ti en letan normal. Annefe, i annan rido ek lezot tapi ki'n brile. Latras dife ek lafimen i osi trouve lo plizyer lezot ban, lakrwa, lo miray e menm ater dan milye katedral. Stati Sen Zozef i enn bann rar lobze ki menm si in ganny deplase, in reste entak. Tabernak osi pa'n andomaze, malgre bann lenterferans dan son zalantour. E konmansman Lendi, nou konmans fer bann travay met lord dan legliz, netwaye, pour nou kapab reservi lasemenn ki pe vini. Pour fer en lapriyer, en rit reparasyon. En rit reparasyon, se pa pour nou, konmdir, pour met Lespri Bondye dan legliz, Lespri Bondye i touzour la. OK? E se en rit reparasyon pour nou demann Senyer pour geri nou, demann pardon pour sa bann keksoz ki'n arive, pour sa bann blesir ki'n arive. Nou'n ganny blese, nou kominote katolik in ganny blese, menm nou pei in ganny blese par sa ki'n arive. Alor nou fer sa lapriyer, en rit reparasyon. Non pa pour nou defann Bondye, Bondye pa bezwen ki nou defann li, me Bondye i touzour la dan katedral, Bondye i partou, me selman sa rit reparasyon i enportan pour nou menm nou. I konsern kongregasyon antye ki kapab vini, nou pou anonse le moman apropriye pour nou envit dimoun osi dan sa lapriyer. E apre nou pou kontinyen avek lames. Yes. Savedir apartir wikenn prosen nou ekspekte war bann lames normal isi? Wi. Fodre espere. E i paret ki sa ki responsab pour komet sa bann aksyon in servi laport lo kote lezil drwat katedral pour antre e sorti. Dibwa ki mete atraver sa laport ler i fermen ti'n osi ariv lo lotel e konmans brile. Katedral ti reste touzour ouver, i ti reste touzour ouver, sof Sanmdi apremidi, akoz pour prepare pour lames, epi apre Dimans, apre lames, la i fermen, akoz bann dimoun nepli la. Be otherwise, i reste ouver toultan. Be nou mazinen ki katedral pou reste ouver, parey avan. Dapre Per Alcindor, ler zot ti ouver katedral sa zour Vandredi bomaten, le 10 Zen, ti osi annan petrol ki ti'n fannen en pe partou. Dan Sesel, ozordi, nou annan diferan larelizyon, diferan group, diferan krwayans, diferan parti politik. Me ki nou bezwen annan, se respe. Nou bezwen viv an pe. Nou bezwen respekte kanmarad, apresye krwayans lot, les li ek son krwayans. Be nou napa drwa antre, vin fer vandalizm, ouswa fer sa bann keksoz, bann keksoz kriminel dan legliz. Ouswa lot landrwa ki nou ti ava fer, i ti pou mal. Otan mal, e nou ti pou kondannen. Mon Per, apre, ou'n dir mwan osi ki paret menm zour ki'n ariv sa osi, in ariv en lensidan parey isi Lafrik. Eski ou krwar en koensidans oubyen i annan kek relasyon, kek mouvman ki... Sa mon pa kapab dir nanryen lo la, mon krwar petet en koensidans, en. Selman mon pa kapab al dir plis keksoz lo la, en, pour fer lyen. Non, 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 non. Ya, mon'n tande parey tou dimoun, en, ki annan sa lensidan Sid Afrik. Pandan en diskisyon ki Zidisyer in organize a lokazyon Lazournen Konstitisyon, en group avoka ti dir ki zot pe ganny forse pran bann ka legal aid e ki sa larzan ki zot ganny peye pa ase. Legal aid i en sistenm an plas ki Leta ki pey sa bann avoka pour bann dimoun ki napa mwayen letan zot al ankour. Tenm sa diskisyon ti drwa tou dimoun pour annan reprezantasyon legal. Konstitisyon Sesel i fer provizyon ki tou dimoun i annan drwa pour ganny reprezantasyon legal si zanmen i annan en nesesite. Me i pa sitan fasil pour sa ganny enplimante. An se moman, dimoun ki annan mwayen i pey zot avoka dan zot pos. Kanta bann dimoun ki napa mwayen, la zot annan sa opsyon pour demann en avoka legal aid. Legal aid i en sistenm an plas ki Leta ki pey bann avoka pour bann dimoun ki napa mwayen letan zot al ankour. Pandan en diskisyon dirize par Zidisyer alokazyon Lazournen Konstitisyon Sesel, zisteman avek sa tenm drwa pour tou dimoun annan reprezantasyon legal, en pwen ki bann avoka ki ti la ti fer sorti, i ki lapey ki zot gannyen pour legal aid pa reflekte larealite e i pa ase. For the defense of any person in a criminal proceedings, including all interlocutory proceedings, for a person charged with murder, piracy, is 20,000. I remember a time when the first piracy cases were brought to Seychelles. I was one of the first lawyers UNODC paid. You know how much you were paid? 450,000 rupees, not 20,000. Now, these rules came into force on the 19th of April 2012. Today, we are June 2022. I also say that my right in Article 17 not to be compelled to perform forced or compulsory labor. I'm being forced, it is compulsory for me to take legal aid as a condition of my license. Avoka Bernard Georges ti sizere ki gouvernman i kapab retourn lo en sistenm parey oparavan, kot ti annan en lofis avek son group avoka ki anploye par gouvernman pour fer sa louvraz. So people who could not afford to go to a private lawyer could come to the law center, get quality representation, and we ensured that they had the very best that could possibly be done. So that is a possibility. If we don't want to go back to the past and have a law center, why can't, and here I have to be very, very careful because I'm sure the government that I serve as LGB won't like this proposal, but why don't we allow every person who wants access to a lawyer to choose the lawyer, subject to a first vetting by the court. So all the court would have to do is to vet the person and say, "You are entitled to legal aid. Choose your lawyer, because under the Constitution, that's your right." And let the lawyer charge market rates, because after all, lawyers sell time. That's the only commodity that we have. Let the lawyer charge market rates, which will be audited by the judiciary or the Bar Association or whatever other organization, and government will pay the bill to the lawyer. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ki ti pe diriz sa diskisyon, i dir ki bann pwen ki'n sorti i valab e pou ganny konsidere letan pe travay lo nouvo lalwa. Anmenmtan ki nou pe get sa lalwa, nou anvi reviz sa lalwa, nou war bann defi. Par egzanp, sonm larzan ki avoka i ganny peye, ki bann kriter ki nou bezwen swazir pour nou donn sa legal aid sa dimoun ki vin asiste nou. E anmezir nou war sa lalwa pe marse, nou war pour dir i annan nesesite pour nou fer bann azisteman pour fer, pour dir sa dimoun ki vin devan nou, ki fer sa aplikasyon pour asistans legal san pey en sou, i enn sa bann dimoun ki merite ganny sa lasistans. An term reform lezislativ, i annan en prosesis. Sa lalwa pa nou ki fer, se Lasanble Nasyonal, gouvernman, be nou Zidisyer ki nou manage sa lalwa, nou annan en stake pour fer ladan. So, i pou bezwen swiv sa prosedir sanzman lezislativ parey tou lalwa i ganny fer. Be la, annefe, sa diskisyon ki nou annan ozordi la, i pou annan en bon pe pour fer, pour donn nou sa konesans pour nou kapab fer plis sanzman dan lalwa. De zofisye lapolis in ganny blese dan en lensidan kot Kordgard Anse aux Pins. Sa i an rezilta larestasyon en zonm 33 an sorti Au Cap ki ti'n ganny anmennen kot sa stasyon apre ki lasistans lapolis ti'n ganny demande ver 8h25 bomaten pour asiste kot lakour sa zonm. Sa apre ki ti'n fer serten dezord. Apre ki sa deteni ti pe pas atraver serten prosedir avan ganny met dan kaso, i ti vin agresiv e refize pour fer prosedir. La i ti lager avek sa bann zofisye e esey sove. Swivan mannev pour anpes li sove, in bles de zofisye avek sopin e andomaz plizyer egzibit. Sa de zofisye lapolis in resevwar tretman kot lopital Anse Royale e ganny large pli tar. Sa sispe i ekspekte ganny anmennen ankour demen bomaten. Dan en kominike, lapolis in kondann bann tel latak parey lo son bann zofisye. Nou kontinyen nou bilten. Plan pour lavenir pour amelyor e ogmant leksperyans bann viziter lo serten santye, lannwi ki lisyen eran i fer, sa ti bann topik prensipal ki'n ganny diskite pandan dezyenm rankont miltisektoryal tourizm pour sa lannen. Sa rankont ti fer kot lasal STC avan yer, Vandredi apremidi. I ti en platform pour bann parti konsernen dan sa lendistri diskit e propoz solisyon pour bann defi ki pe afekte lendistri tourizm. Sekirite touris i en size ki pe preokip Minister Tourizm pandan en kantite lannen. Sa i sirtou kot touris i ganny vole ler zot lo vakans oubyen ganny dimal ler zot al fer promnad dan bann santye. Dan sa rankont, Minis pour Tourizm e Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ti dir avek bann parti konsernen ki ansanm zot bezwen vwar kote zot in arive an term progre ki'n ganny fer pour rezoud sa problenm. Lo kote vol kont touris, responsab Visible Policing, Sirentandan Antoine Denous, i dir sa i ankor en problenm ki lapolis i konsernen avek, sirtou lo Praslin. Nou ankor vwar bann viziter ki vin lo lans avek kantite sonm larzan, kontinyelman kit zot sak unattended lo bann lans. E sa prezan i pe anmennen, akoz nou pe vwar nouvo landrwa kot touris pe ganny vole la, se Anse Golette. Nou annan de ou trwa ka ki'n raporte resaman. Me par kont, lo La Digue, nou ti annan bann ka. La Digue nou vwar pour dir bann dimoun ti pli enterese ek larzan. Zot pli enterese avek bann lekipman ki annan dan sak sa bann viziter. Me bann dimoun in ganny arete, in ganny deal avek, e aparaman zot pou pas ankour pour case ganny en kote. Nou pe entansifye nou patrol, nou ti annan vote kapab fer plis, me nou annan kontrent bidzeter, kot nou pa kapab ranforsi kantite zofisye, nou sa lannen nou pa ankor fer recruitment, vi ki nou annan serten kontrent bidzeter pour nou met plis dimoun lo bann lans ki pou vey sa bann landrwa. Lo Mahé, lapolis i dir zot pe ranforsi zot prezans dan sid e dernyerman, voler pe osi target bann bato. Lentandans patrol i entansifye e nou pe vwar bokou bann vol i pe arive lo sid. Me la nou konnen avek van swet i kapab sanze. Son pattern i kapab sanze. Nou pe met pare pour nou ensure ki nou annan ranforsisman patrol lo lans. Nou annan osi bann vol avek kont bann touris, ensidan kont bann touris Eden Island, ki nou vwar pour dir sa i pe ogmante. Menm si i annan sekirite laba, i annan sekirite prive, nou vwar pour dir Eden Island, vol lo yacht, bann landrwa i pe kontinyelman monte. Dapre osi i enportan ki bann landrwa, bann etablisman osi, i bezwen ensure ki pa met kamera zis pour bann stunt, met kamera ki marse. Ou bezwen en kamera ki rikorde, ki sa i ava ed nou. Or nou vwar bann landrwa kot en touris i fek vini, kit son laport ouver, i pa kit lock, i pa lock, i ale. I pe annan bann serten issues kot zot still pa pe advise kliyan. E ler ou ale ou vwar sa bann problenm. Sirtou bann landrwa kot napa sekirite. OK, or bann etablisman ki dan bann housing estate. En lot size ki konsern sekirite touris ki ti ganny aborde, i konsern zesyon bann santye ki tonm anba responsabilite Seychelles Parks and Gardens Authority. Sa lotorite i zer nef santye lo Mahé e enn lo Praslin. Reprezantan SPGA, Lia Docteur, i dir i annan serten travay ki zot pe fer pour rann en pli bon servis zot bann kliyan. Me i dir ki vandalizm fer par serten dimoun i en problenm ki pe fer zot travay vin pli difisil. We are trying to put more infrastructures, shelters, railings, boardwalks, and so on, to assure the security and safety of all the visitors. That includes the local visitors as well. So, constraint that SPGA is currently facing when dealing with trails. There is a constant maintenance as a result of high volume of visitors. And then we also have bann damages due to vandalism. Parey nou annan dimoun, this year en pti pe plis lo kote bann local visitors, kot zot tant pour kas nou board, apre nou vwar bann boutey lalkol, boutey limonad, paket twisties, partou dan semen, and this again, i fer en pti pe problenm lo kote SPGA pour nou kapab maintain bann trail pour kit li prop, pour kit son path clear, ki letan touris i vini, zot enjoy zot hike dan en fason byen. En lot size ki ti ganny diskite i konsern nwizans ki lisyen eran i fer e kot parfwa zot atak dimoun. Sa en problenm ki pe persiste pour en kantite letan. Pandan sa rankont, Minis Tourizm ti demann avek bann partisipan pour vin avek bann stratezi e solisyon pour rezoud sa bann sitiasyon. Lemonn antye pe ouver. Pe ouver vit. Nou bann konpetiter ozordi, zot full an aksyon. Nou annan en kantite pei ki pe compete pour sa bann touris ki kapab annan posibilite vwayaze. E byensir, zot pou al dan en landrwa ki safe, viziter pa pe ganny harass, lisyen pa pe mord zot, lisyen pa pe zape, zot pa pe ganny overcharge, zot pa pe kas likou lo bann trail ki pa mentenir. Tousala i sa package ki fer ki les nou compete at the highest level. E konmsi sa fodre pa nou perdi de vi. Tou sa bann legzersis ki nou pe fer, de trwa mwan pase nou'n fer sa enn, nou'n fer sa enn la, nou ava kontinyen laprosenn fwa. Se pour nou adres sa bann issues enn fwa pour tou, en mannyer ki met nou lo en nivo ki nou kapab vreman compete. E pa selman gard sa bout biznes ki nou annan, in terms of tourism, me grow. Fer sa lendistri touris isi grosi pour benefis sa pei, benefis nou bann dimoun. Minis Zafer Entern Errol Fonseka in al vizit kot headquarters Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, sa ti yer apremidi. Minis Fonseka in zwenn avek sa lekip ki ti reponn lapel pour sa lensidan kot gaz amonya ti sape lo bato lapes Albacora Quattro, kot an rezilta de son manm lekipaz ti mor. Sa ti ariv Merkredi le 15 Zen. Pandan son vizit kot headquarters Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, SFRSA, Minis Fonseka in felisit sa lekip pour zot larepons vit e zot profesyonalizm pandan sa loperasyon. Sa lekip SFRSA ti konpri 30 zofisye ki'n travay pour de zour. Minis Fonseka in remersye zot pour azir brav e zot langazman pour sov lavi, osi byen pour zot travay ekselan pour fer sa bato retourn sen e sof pour anpese ki annan plis maren ki perdi lavi. Ler i ti adres zot, Minis Fonseka ti dir avek sa bann zofisye ki danze pa toultan vizib, me i toultan prezan, e zot bezwen toultan byen ekipe e mantalman pare pour fer fas avek li. In salye zot pour zot travay enkrwayab e devosyon. Pandan son vizit, Minis Fonseka in osi soulinny lenportans formasyon dan manipilasyon bann kemikal danzere e in promet pour kontinyen siport SFRSA. En terapis ki ed zanfan koz byen, Melina Amede, pe fer sesyon terapi avek en group fiy kot lekol primer Beau Vallon avek bi amelyor zot konpetans dan langaz oral. Sa wit fiy in ganny swazir parmi 17 ki annan difikilte pour eksprim zot oralman. Ansenyan osi byen ki paran in dir ki i annan gran amelyorasyon dan fason ki sa bann fiy i eksprim zot aprezan. Madanm Amede i fer en sesyon terapi endividyelman avek sak sa bann zanfan par semenn. I pe ganny sipor Women Trust Fund. Madanm Amede in dir ki striktir fraz i en konponan ki ed zanfan koz byen. Letan sa zanfan pe fer son striktir fraz, si i pa byen formen, i anmenn sa partou kot i ale. Dan nou lavi toulezour, parey nou dir, koze dan semen, sa i oke sa. Me selman nou bezwen fer sir pour dir i annan bon formasyon, bon striktir langaz akoz lekol. Si par egzanp, i pe dir mwan, sa girl pe taye. I pe al ekri sa li, par egzanp. Si i pe fer Kreol, Miss pou met en ron rouz otour girl. Ou fraz i byen li. Me selman sa mo i pa dan sa, i pa tonm dan sa langaz ki Miss pe ekspekte pour sa leson ki nou pe fer. Nou pou retourn lo sa size en pe pli gran taler apre nouvel. Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer son konferans lapres an direk avek bann zournalis e medya lokal demen, Lendi le 20 Zen, apartir 5 er apremidi. Sa konferans lapres pou an direk lo SBCN, Radio Sesel e Paradise FM. Prezidan sortan Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz, Francesco Rocca, ki osi prezidan Lakrwa Rouz Italyen, in ganny reelekte pour en lot term 4 an. 192 sosyete Lakrwa e Krwasan Rouz atraver lemonn in vote ozordi pour elekte en nouvo prezidan pour sa mouvman. Sa i pandan 23yenm sesyon Lasanble Zeneral Federasyon Enternasyonal Lakrwa e Krwasan Rouz ki pe fer Genève, Laswis. Eleksyon pe fer pour prezidan, vis-prezidan e manm board pour sa prosen 4 an. Sak delegasyon sosyete Lakrwa Rouz, bann sosyete nasyonal, i annan drwa a zis en vot. Sa 23yenm Lasanble Zeneral pe fer ozordi ziska le 21 Zen e Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe ganny reprezante par son prezidan, Kishna Tamatave. Nou aprezan retourn lo sa size nasyonal ki mon ti endike pli boner. Ansenyan ek paran wit fiy lekol primer Beau Vallon in dir zot enpresyonnen avek progre ki sa bann pti fiy in fer pour sirmont difikilte pour eksprim zot byen oralman. Apre kat sesyon terapi, sa bann zanfan in kapab amelyor zot vokabiler, fer fraz ki striktire, devlop zot abilite konpreansyon e sirmont lezot difikilte relye avek prononsyasyon e langaz an zeneral. Sesyon terapi pe fer par terapis Melina Amede avek sipor Women Trust Fund, i fer en sesyon 40 minit par semenn. Nou lekip ti zwenn li kot lekol primer Beau Vallon pli boner sa semenn pour nou konpran en pti pe plis lo sa terapis e kwa ki i pe fer. Nou demann zot en leskiz pour kalite son dan sa reportaz ki swiv. Alejandra Jacques i annan 6 an. I ti bezwen repet lakres akoz i ti napa labaz langaz son nivo. I annan difikilte fer fraz ek prononsyasyon. An servan liv, Melina Amede, terapis, i ed Alejandra idantifye bann lobze pour ed li dir bann mo byen e formil bann fraz striktire. Mwan girl. Ki mannyer nou dir girl an Kreol? Ti? Fi. Tifi. Mon war tifi. Tifi ki pe fer li? I la antre lakaz. I pe antre? I pe antre dan? Lakaz. Get mwan en pti kou. Kot i pe antre dan lakaz? I pe antre lakaz. OK. Manman Alejandra, Beverly Casimir, ek class teacher Irene Bao, i prezan pour donn zot sipor. Sa tifi, i konpran Angle li. Wi. Me selman ou pe demann li ekivalan an Kreol. Ki rol sa i zwe konmsi sa balans langaz? Tou keksoz ki ou pe met dan sa fraz, i dan sa langaz ki prensipal. Letan mon dir prensipal, savedir ki sa zanfan pe servi letan nou pe enterakte avek sa zanfan. Ou fer li remarke pour dir, sa mo ki ou'n dir pa mal li, me selman i pa dan sa langaz kot ou pe metrize a sa pwen. Akoz letan sa zanfan pe fer son striktir fraz, si i pa byen formen, i anmenn sa partou kot i ale li. Dan nou lavi toulezour, parey nou dir, koze dan semen, sa i OK sa. Me selman nou bezwen fer sir pour dir i annan bon formasyon, bon striktir langaz akoz lekol. Si par egzanp, i pe dir mwan, sa girl pe taye. I pe al ekri sa li, par egzanp. Si i pe fer Kreol, Miss pou met en ron rouz otour girl. Ou fraz i byen li. Me selman sa mo i pa dan sa, i pa tonm dan sa langaz ki Miss pe ekspekte pour sa leson ki nou pe fer. Manman Alejandra i dir ki son fiy i kapab eksprim li bokou plis ki oparavan. Koze ti napa. Pour li defini en keksoz, i bezwen endik ou touseman tro sa keksoz. I ti napa en fraz. Konmsi pour dir i vin kot ou, i bezwen son keksoz personnel. I napa en fraz, i zis en mo. Me avan sa enn sesyon ki la, i ti pe deza pe swiv avan avek Miss. Me from there, mon war pour dir bokou progre in ganny fer. I kapab eksplik ou, eksprim son santiman avek ou konpare avan, i pa ti pe kapab. En lot zanfan ki pe swiv terapi pour kominike e koz byen i Kelly Victor, i annan 9 an. Sa ti garson, i bezwen bato. Papa Kelly, Travis Victor, i swiv sa enteraksyon ant son fiy ek Madanm Amédée. Normalman, se manman ki akonpanny li, me pour sa katriyenm sesyon, manman pa'n kapab prezan. Redir mwan ankor, sa ti garson i bezwen marto akoz i anvi aranz sa bel. Sa ti garson i bezwen marto akoz i anvi aranz sa bel. Siperb. Papa Kelly, li dir ki son fiy pa koz for e i annan difikilte fer fraz depi ki ti ankor pli pti. Ler pour demann li kestyon dan leson, nou war konmsi i kanmi, i koz dousman. I koz dousman ek li. Selman ler i zwe kot lakour, nou war konmsi i kriy for ek manman li. Ki mannyer ou war son progre? Son progre, mon war li pe byen fer pour le moman. E pa pe kanmi deryer, kanmi deryer dimoun. Letan nou travay avek langaz, i pa zis pour ozordi li. I pour lavenir zanfan. Demen zanfan i bezwen ganny travay. Si tou dimoun i kapab annan bon bagaz langaz, pou annan sa tandans ki en bon porsyon nou popilasyon i kapab sekiriz en travay akoz zot annan bon bagaz langaz. Lekol primer Beau Vallon i annan anviron 47 zanfan ki annan difikilte pour eksprim zot byen, 17 pti fiy ek 30 pti garson. Zot difikilte i varye, zot pa rekonnet oubyen pa kapab pronons bann mo, pa kapab striktir bann fraz, inabilite pour konpran konteks en sitiasyon, zot begeye, parmi lezot difikilte langaz e kominikasyon ankor. Dan laklas Irène Baum, i annan trwa zanfan ki annan difikilte pour eksprim zot byen. I an faver sa bann sesyon terapi ki Madanm Amédée pe fer. Bann fakter ki mon kapab dir ki ede pour bann zanfan ganny sa problenm koze, speech, i mankman kominikasyon dan lakour i zwe en rol avek paran, menm bann gardyen, menm granparan. I annan, mon konpran, i annan paran i fatige apre travay, zot monte, zanfan pe vini dan zot lipye, zot met anba televizyon, me sa i pa ed zot. Zot anmas vokabiler, wi, vokabiler Angle, me selman sa kominikasyon pour fer fraz, pour zot kapab rakont en keksoz, i pa ede. Alor, mesaz ki mon ti a voudre dir bann paran, i koz ek zot zanfan, pas letan avek zot zanfan, ekoute ki zot annan pour dir. Sirtou ler zot sorti lekol, i bon zot demann zot zanfan kestyon ki zot in fer lekol, ki zot in aprann, ki ti arive. Sa i pou ede pour devlop vokabiler zot zanfan. Zanfan pou annan plis vokabiler pour zot koze, ler pe demann kestyon, ou pa reprimann li si in mal reponn, me selman pour ed li, ou dir li, be, pa koumsa ki dir, nou dir dan sa fason. Sa i pou ed zot en bon pe. Madanm Amédée i ganny sipor Women Trust Fund, rezondet akoz zis tifi ki pe ganny akse avek sa terapi spesyalize. Me ki arive avek sa nef lezot tifi e 30 pti garson ki annan difikilte pour eksprim zot? Direktris lekol primer Beau Vallon, Juliette Agatine, i dir ki annan linisyativ pour lezot zanfan ki pa lo progranm Madanm Amédée. Par egzanp, kot lekol, nou'n deza fini fer en workshop, kot nou ti annan menm bann speech therapist from Minister Lasante, ki'n vini fer kozri avek bann paran, in ekip bann paran avek bann diferan skill oubyen keksoz ki zot bezwen kapab travay avek dan lakour ek zot zanfan. E apre osi nou bann ansenyan ki ti la, zot osi zot in kapab ganny en pe sa bann lenformasyon adisyonnel. Menm lo nivo laklas osi, i annan bann pti progranm ki'n ganny mete. E sa reportaz i anmenn nou a lafen nou bilten. Mersi pour latansyon. Bonswar e pas en bon lasemenn.